Herkes tahminlerini bulunsun. Tamam mı? Sen tahmin etme. Çünkü sen biliyormuşsun. Tahmin etme. Sen tahmin et. Kız. Sen de tahmin et. Erkek. Hadi sen erkek tahmin et. Tahminimi az sonra söyleyeceğim. Bastıktan sonra söyleyeceğim. Herkesin bir sürprizi olabilir. Ne ikiz mi var içinde? Hayır canım. İkisi de ya. Benim de tabii ki bir tahminim var. Ben şimdi bunu patlatacağım. Sonra da telefonuna bakacağız. Vay be. Diyeceğiz ki Salih bak bakalım benim tahminim neymiş diyeceğiz. Hazır mıyız? Evet. Her şeyden önemlisi. Bunu şimdi ilerleyen yıllarda bu evladım görecek. Belki de izleyecek. Biz olacağız, olmayacağız ama o bunları belki de izleyecek. Allah vatanına, milletine, dinine, diline, atasına, devletine sahip çıkar bir evlat nasip etsin. Böyle bir evlat olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Senin için bu dünyanın ipini çekerim. Saçlarının bir tek teli için tanımam ki her şeyi silerim. Senin için bu dünyanın ipini çekerim. Saçlarının bir tek teli için tanımam ki her şeyi silerim. Kızım olacak. Evet. Neymiş? Güzel olsun. Evet. Şimdi oğlum bana o telefonu getirir misin? Ay kızım olacak benim. Hayır kulağım getirmedin. Evet. Şimdi gelelim Salih Hanım'ın Samsung not defterine. Samsung not defteri okur musun kardeşim? Hoş geldin kızım, seni çok seviyorum.